Imayna llaqtamasi, imayna kakusankichis, noqa walejlla kashani. Noqa kay España llaqtamantapacha parlamusaykichis, noqaypa sutiyman. Kunan día qhawarikusun kay Vanessa Añezta, pay takenqa wak cantantewan, sutin Noel Chagris. Entonces chayta qhawarikusun, video oficial paykuna takenqanku manaraq nisqa, todavía nin, chayta takeranqanku. Kunan uyarikusun imatachus niwasun kay takiypi. Imarayku kay video qhawasun, uk suscriptor mañamun paypa sutin Johnny Villarruel, pay mañamun kay takiyta. Entonces kay payrayku uyarikusun kay takiyta. Chantapis huk hat'unna paykuna apachimuni k'ala suscriptoresman, chimparimuychik qhawarikusun kay takiyta. Kunan parlarisaq castellano qallupi. Hola gente de YouTube, he vuelto al canal. Ustedes como ya saben, yo les hablo desde España. Mi nombre es Maggie. Hoy vamos a ver a Vanessa Áñez, feat Noel es Chagris. Ellos van a cantar todavía, es un video oficial. Me parece que ha salido hace poquito, hace unos días esta canción. Y vamos a escucharlo a petición de un suscriptor, su nombre es Johnny Villarruel, es por el que vamos a escuchar esta canción. A ver qué nos transmite, qué nos dice, qué tipo de canción es, o lo, no sé. También comentarles de Vanessa Áñez, ya anteriormente les había leído su biografía, es una cantante que ya tiene un Grammy, que ha cantado al Papa, que ha estado en Sábado Gigante, en muchos programas, ya a nivel internacional conocidos, ¿no? Es una cantante cruceña, pues si quieren saber más, yo creo que tendrían que ir a ver su biografía, yo les estoy resumiendo. También de Noel les puedo comentar muy poco, pero mejor iré a su biografía, un resumen. Aquí dice, Noel es Chagris. Su nombre es Nahuel Echagris Rodríguez, conocido como Noel Echagris, es un cantante, compositor, pianista argentino naturalizado mexicano y ganador de un Grammy Latino. También forma parte de un dúo sin banderas junto a Leonel García, con el que lanzaron 5 álbumes de estudio Sin Bandera, de Viaje, Mañana Pasado y La Última Vez. En Wikipedia pueden ver toda su biografía. Tiene 47 años, es un cantante, bueno, ya saben, también tiene una trayectoria larga en su carrera artística. Ese es un resumen que yo les puedo dar. Ya si quieren ustedes profundizar todo con respecto a este cantante, pueden ir a Wikipedia e informarse, pues. Sin más que decir, pues vamos a empezar a ver qué nos dice la canción. Mi corazón te amó cuando te vi. Nunca antes yo me había sentido así, como un relámpago en la oscuridad. Brillaste solo para mí. Después de hablar y bailar, nos fuimos a enamorar de esta aventura que nos abrazó. Juntos logramos. Ya para empezar, yo creo que es una balada, no sé si no estoy equivocada. Uf, todo este tiempo estamos viendo canciones de pareja, ¿no? Aquí la mujer ya se hizo mucha expectativa con respecto a la relación que estaba empezando y eso no es bueno, hacerse expectativas sin conocer bien a una persona, pero eso es para empezar, es una opinión mía, no sé en qué va a terminar, vamos a ver. No gani ni llaqta masis, kay taki balada, un clásico kanman hina, pero balada. Balada nikun imarayku porque takinku munakusqankumanta, chayrayku sutikun balada. Pero chantapis nini kay qallarin chayqa, kay warmi niyapis. Pay munakun uj runata, ñapis umanpi ñapis piensakushaña imaynatachus munakonqa ñawpajman, imaynatachus chayma cosachu. Niraj rejsishajtiyki runataqa amaraj ni imatapis piensaychu, ni casarakuypi ni imapi, sino rejsiyraj. Entonces, a ver, imapichus kay taki qhari imatachus contestan, o sea, payta imatachus nenqa, chayta uyarina. Vamos a alcanzar el sol, hacer locura sin control, perder el tiempo y no sentirnos mal. Éramos tal para cual, pero un día todo cambió, un nuevo amor te envolvió y de mi lado te alejó. Todavía te recuerdo con nostalgia. Tal como les he dicho, ¿ves? El hombre le contesta: "Sí, nos hemos enamorado", porque han sido correspondidos, pero luego aparece una tercera persona. Eso es fatal. A ver, noqa nini llajta mas chay uyarinkichis, qharipis ari noqapis munakuyki tukuy imata nin, pero y porque paykuna munakuq kanku iskayninku, pero chanta rikhurimun waj runa. Uyarina imapichus imatachus nenqa warmi, a ver. Y alegría, porque fuiste lo mejor que yo tenía todavía. Todavía sigo amándote aunque sé que no eres mía y te espero por si vuelves algún día. Todavía. Eso de "todavía" a mí no me convence. Como he dicho, ha habido una relación bien hasta que ha aparecido una tercera persona. Ok. La otra persona y "todavía te recuerdo", todavía, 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 eso todavía es pasado. Si quieres vivir el presente, tienes que olvidar el todavía, el todavía, el todavía deja atrás. Porque si terminó, terminó. No tienes que estar aferrándote a lo que ha pasado, a tus recuerdos, a todo lo que has vivido con esa persona, no tienes por qué aferrarte. Salvo que ambos sientan lo mismo y no haya ninguna otra persona en el medio. Porque si hay otra persona, no tiene nada que pensar, es decir, aquí se acabó y adiós. Es mi pensamiento, mi idea. No sé si ustedes qué piensan, si piensan diferente, pueden comentar y podemos así hacer un debate. Sería bueno. Noqa nini llaqta masis, kay manaraj nin, manaraj qonqaykichu, manaraj, mana chay cosachu. Porque mana iskaynin munakunman chaycha cosa kanman, pero manaña iskayllachu, kinsaña, porque waj runas rikhurimunña. Entonces, manaña ni umaykipi hap'ikunaykichu tiyan, ni imatachus tiyakurqanki chay runawan, ni qhawarinaykipischu tiyan fotos, ni ima, qonqanayki tiyan. Porque si qan ninki manaraj yuyarikuykiraj, manaraj sunquymantachu lluqsinki nispa tukuy ima, ma chay cosachu, llakillapi tiyakunki, qonqanayki tiyan, qhipaman saqinayki, ñawpaqman rinay munaspaqa qhipaman saqinayki tiyan. Chayta noqa piensani. Qan imata piensamunkichis, qillqarimuychis chayta. A ver, qhawarinallapuni. Sueños en mi porvenir y fue en mis ganas de vivir. Entre tus brazos aprendí a olvidar, a no mentir, a perdonar. Después de todo siempre diste más, a manos llenas siempre en paz. Yo no te olvidaré jamás, todavía te recuerdo con nostalgia y alegría, porque fuiste lo mejor que yo tenía. Todavía, todavía. Siempre pasa lo mismo, ¿no? Después de haber perdido todo, empiezan a valorar todo lo que tenían. Por eso dicen todavía. Pero yo creo que esta canción es más para las personas que han vivido lo que está cantando, como siempre he dicho. Ahí está el problema, pero no tenemos que quedarnos en el problema, hay que buscar la solución. La canción está bien como para muchos, yo digo, para doblar el codo y poder decir, sí, todavía te acuerdo, todavía ahí, queriendo. No, así no van a matar el todavía. El matar el todavía es de raíz. La canción está fenomenal. 100 puntos. La combinación de las voces a mí me emociona. Pero la letra, lo que haya pasado con esa pareja, también está ahí. Pero chicos, o jóvenes, o caballeros, o señoras, los que me están viendo, el problema está en la canción. La solución está en ustedes que hayan vivido lo mismo que lo que está cantando en esta canción, lo que están diciendo en esta canción. La solución está en ustedes. Para mí es pasar página y seguir avanzando. Y sanar el corazón más que todo, eso es lo importante. Noqa nini llaqtamas, kay takiypi ari maskhasunachus mana pasanchu kay takiypi nimusqanqa. Pero problema ahí, porque sapa uyarispa kay takiy yuyarinchisman, sapa uyarispa machakunchisman ima qunqananchisrayku, pero machay solucionchu. Problema takiypi, pero vida realpiqa ma hinachu ñawpaqman rina tiyan, umachakuspa ñawpaqman piensarikuytawan rina tiyan. Porque si noqa nini, ay noqa manaraq kaypi sunquypiraq kashanki, manaraq qunqaykichu, mana, tiempolla pierdekushankichis. Ari ma facilchu, ari ma niykiman fácil, mana facilchu qunqanapis, pero sunquykita sanuyachinayki tiyan ñawpaqman riy munaspa chayqa. Entonces chaylla niyman noqa, chantapis nini takisqanku sumaq, mana imachu mal nispaqa. Chayamun directo corazonniykipi takisqanqa. Pero chayllapi takiy uyarikunapaq, waqakunapaq, ari chayraykus artistas takinku. Qankuna si pasasunkichis chay waqanaykichispaq, mana qankuna parlay munaspa, pero uyarispa takiyta waqankichis, entonces sunquykichis thasnikun, entonces cosachá kanman, pero a ver uyarina. Todavía te recuerdo con nostalgia y alegría, porque fuiste lo mejor que yo tenía. Tarde. Todavía, Todavía, todavía. todavía. Sigo amándote aunque sé. Ese todavía es como un apego, como un aferro, ¿no? Aferrarse a algo que ya no existe. Y eso es malo. A la gente tenemos que aprender a desapegarnos, ya sea de cosas materiales o de los sentimientos que ya no te pertenecen. Pertenecen a otra persona. Por mucho que quisieras, que quieran, mejor dicho. Es que yo hablo como si estuviera hablando con una persona. Recuperar lo que tenía con esa persona o recuperar lo que ustedes quisieran recuperar con esa persona, pues no se puede. Y apegarse a un recuerdo, apegarse a un sentimiento es lo peor que puede hacer un ser humano, porque les lleva a depresiones y a sufrir años y años, y eso no está bueno. Hay que trabajar en eso, en el apego un poquito más. Noqa nini llaqtamasis kay hap'ikuy kay sentimientos niyki, recuerdos niyki, mana kusachu. Qan qunqanayki tiyan, nanasuchunpis, pero qunqanayki tiyan. Más facilchu, pero qunqanayki tiyan, imayna qunqankiman. Fotos niyki kanman chay warmiwan llik'inayki tiyan, telefonoykipi número kanman. Qhechunayki tiyan, chayman chinkachinayki, telefonoykimantapis qhechunayki tiyan chay telefono, chay numerontapis. Amataj parlaychu. Jina, uchkaman uchika qonqanayki tiyan. Chayta noqa niykichisman, mana kusachu chayta yachaqananchis tiyan, mana jap'ikunanchischu tiyan imaynatachus tiyakurqankichis, imaynatachus chay munakuy kan chay runawan, chayta qonqanaykichis tiyan. Entonces, chaymi recién ñawpaqman. Noqa chayta piensani, qankuna imatachus piensankichis nimunkichisman. Que no eres mía. Y te espero por si vuelves algún día. Todavía. Todavía. Wow. Todavía. La canción preciosa, no digo que no, preciosa. Pero lo que dice al último, todavía tengo la esperanza de que vuelvas, eso me mató. Me mató porque nadie tiene que, ¿cómo les puedo decir? Nadie tiene que depender emocionalmente de una persona y tampoco tiene que guardar la esperanza de que alguien vuelva después de haber roto porque existió una tercera persona. No, no tiene sentido. Para mí no lo tiene. ¿Qué puedo decir? Hermosas voces, cantantes ya reconocidos, con Grammys y todo, es como decir, pesa ya ahí, ya tiene un peso bueno. Noqa nini llaqta masis, chaynin warmi, noqa suyasaykiraj nin, kutimunaykita suyasaykiraj, mana chay cosachu. Ama suyaychischu, vida, kay kawsaykichis ama suyaychischu, tukukun chay ripun chay, al menos waj warmi o waj qhariwan ripun chay, ama suyaychischu, tiempollaykichis pierdenkichis, uyariwaychis, mamaykichis hina parlasaykichis, sí, pero ma uyariwaychis, chayta yachanaykichis tiyan, tukukun, tukukun, ama munakunki chaypis waj runawan pay waj warmiwanña qonqanaykichis tiyan. Qhasilla, kutimunqa chay imatapis ñawpaqman ruwallanqa, wajwanpis tripullanqa, ma chay kusachu. Entonces, kay kamalla kachun, waj videopi tinkusun llaqtamasis. Bueno, gente, hasta otro video. Espero que les haya gustado. ¿Ustedes qué opinan? No sé, me gustaría saber lo que piensan. A pesar de lo que son grandes voces, cantan, ha sido la canción muy preciosa, muy sentida, porque es lo que pasa en muchas parejas. Eso es lo que normalmente sacan canciones o escriben los cantautores, cosas que han vivido. Y la mayoría de la gente también lo vive. Y es por eso que gusta. Pero también digo que también tenemos que analizar las cosas un poquito, ¿no? Bueno, hasta aquí, sin más que decir, me despido. Adiós.